Halo, Dedek. Nggak makan apa, Dedek? Mau makan pisang Ambon? Atau mau makan ubi cilembu? Dia mau makan apa? Oh gitu. Terus habis itu minumnya mau apa? Mau jus? Apa susu aja? Mau susu aja? Mau susu aja atau mau yang lain? Apa lagi? Ya terus. Apa lagi? Dede mau makan apa? Pisang goreng. Pisang goreng. Apa pisang Ambon? Mau apa, Dede? Apa? Tinggal dipilih. Dede mau makan apa? Dede mau makan apa, Dede? Dibuka, iya, nak. Teteh anak mana? Ambek teteh. Dede ngambek. Iya. Dede bosen. Mau Mimi susu aja? Iya. Susu aja, itu susunya udah ada. Iya. Kesel Dede.